Devlet çempionatı muay-tay düüşündä geçti türlü çeki hem yaş kategoriyalarında. Leon düüş klubunu tanıttırdı üç sportçu, angıları üüsek uurda geçirdilär düüşleri. Hepsi üçü kablettilär çempion titullarını hem gideceklär dünnä yarışmaklarına. Çocukların laflarına görä, düüşlär ringta geçtilär kızgın hem meraklı, çünkü devlet yarışmaklarında yufka konkurent yok. Moldovanın çempionu muay-tay düüşündä Andrey Avramov nışannadı, ani herbir sportçu gösterdi kendi ustalıını bu sport uurunda. Мой бой прошёл хорошо. Спасибо. Benim düüşüm geçti üüsek uurda, saa ol deerim trenera. O bulunêr Amerikada, ama o herkerä bizimnän. Telefon açtı, sordu, nicä geçer yarışmaklar, taradık mı. Benim konkurentim kaaviydi, bän onunnan düüştüm bir-iki kerä taa ileri. Bän onu taradım davacıların kararınnan. Leon klubun düüşçüsü Födor Kazanjı ilk erdän kaarä kabletti kuba en tehnik düüş için. Вся Республика Молдова участвовала. Bütün Moldova devleti pay aldı bu yarışmaklarda. Benim konkurentim tay boksing klubundan, Kişinövdan. O 22 yaşında sportçu. Biz onunnan gösterdik pek ii hem gözäl düüşü. С ним показали очень достойный и хороший бой. Üüsek uurunu düüştä gösterdilär kızlar da, bakmadan ona, ani muay-tay taa çok sayılêr çocuklara deyni sport. Yardım ettilär buna hergünkü sınışlar hem istemäk taramaa. Darya Mleçko Komrattan hep ölä gider dünnä çempionatına Tayland kasabasına. Kızların laflarına görä, yarışmaklarda duyulardı kızgınnık hem kullanıldı türlü tehnikalar. Это мои первые соревнования за последние 4 года. Pek sevindim, bu benim ilk yarışmaklarım bitki 4 yılın içindä. Kocam aşırıda, vakıdı boşuna geçirmeerim. Hazırlanêrım, pay alêrım Moldova için. Bän kendim Belorusiyadan, ama evlendim burayı, lääzım tanıttırayım Moldovayı. Представитель Молдовы должна теперь отстаивать Молдавскую Республику. Sportçuların terbiedenneri söleerlär, ani pandemiyanın beterinä yarışmaklarda pay aldı sade beşär düüşçü bir komandadan. Огромное спасибо, в первую очередь, за организацию соревнований. Очень приятно, что соревнования прошли. Большой застой у нас в связи с ограничениями. Команду представляли только пять спортсменов. Çok şükür, yarışmakların hazırlanmaları için büük aralık vardı bizdä. Komandaları tanıttırdılar sade beşär sportçu, bakarak, ani bizdä verdilär sade bu sayıya kvotayı. Düüştük, ayırdık en kaavi çocukları. Но с радостью принимаем. В связи с тем, что на чемпионате мира и Европы по кикбоксингу могут попасться спортсмены тайской школы. Bu çempionat verer kolaylık kaavileştirmää becermeklerini uzun aralıktan sora hem denemää kendi kuvetlerini hem soperniklerini da gitmää ileri, söleer devletin çempionu Andrey Avramov. Во время пандемии было тяжело, не было Pandemiya vakıdında zordu, yoktu yarışmaklar, çok vakıt bir erä gitmedik. Şindi taa ilin çekettilär yarışmaklar geçirilmää, çekettik taa sıkı hazırlanmaa. Появилось много соревнований, начали более усиленно готовиться. Düüşçülär triumf pay almalarından sora devletin en üüsek yarışmaklarında tay boksunda ilerlederlär sınışları da bütün hazırlıklan pay alaceklar Moldovanın toplumunun dünnä çempionatında Taylandta. Zinaida Kanţa, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. С радостью принимаем. В связи